Ágúst, þú lendir í pínu vandræðum hérna í byrjunum með bótið þínum via gömlum félögum? Já, ég er miklu meira en pínu vandræðum, það er bara hörkuleikur og við bara segjum fram úr í lokin. Káir hefur á að skipa góðu liði og greinilega gott starfinni hérna hjá Káir, þannig að hérna, við erum bara feignir að náðu tjösti ánægð með það. Hlutinni greinilega ekki alveg að ganga upp, já, lendið þið strax undir 5-0. Já, við vorum að fara gríða lítna með upplöf marktækifæri og sóknarleikur var ekki nægilega góður hjá okkur í dag á móti þeirra 6-0 vörn sem eru þetta sterk, en varnarlega vorum við sterkir og ég var ánægð með það. Svona náðu þessu á loka köflunum, það kannski, munurinn liggur kannski svolítið á reynslunni hér? Nei, Káringan hafa nú reynslu mikið og fínt lið, sko, en hérna við bara svona, við vorum svona kannski klókari á síðustu 15 mínútunum og hérna náum að hvað maður að segja, skora hann úr 2-3 hraðaflöpum þegar voru cirka 10 mínútur eftir og það bara var þungt. Hörkur leikur 11-11 í hálfleik, hvert það svona vinnið að koma inn í seinni hálfleikinu? Já, við vorum náttúrulega í miklu basli framan á, voru konu 5 mörg undir hérna í byrjun seinni hálfleiks og nei, fyrri hálfleiks fyrirgjöf og hérna náum að jafna þetta og þá snerist þetta að koma fullu gas inn í seinni hálfleik og menn gerðu það og unnum hérna seinni hálfleik með 4 mörgum sem bara fínt á móti Káir. Látti að þú hefur þekkt Káir-liðið, þú náttúrulega þekktir vel henni í gamla daga? Já, ég hérna ólsmaður upp maður og hérna það er bara gaman að koma hérna, virkilega jákvætt að sjá Káir með handbolta og eins og ég sagði, starfið er greinilega gott hérna. Það er verið að vinna gott starf hérna í meistarafloknum og sama í yngurflokknum, þannig það er bara mjög jákvætt. Framhaldið, bara eða þú lítur að geta að tekja eitthvað jákvætt ekki þessu, þá fyrir smá vandræði? Já, ég er fullt af hérna góðan punktu sem við tökum út úr þessu og við höfum erfið að leika á móti Selfossi núna á sunnudaginn í Víkinni og hérna við þurfum að leika vel það til þess að ná í sigur. Selfyssingarnir hafa á skipa mjög góðum og ungum og flottum strákum, þannig að við þurfum að vera í gír þar og vonandi að við fáum bara góða mætingu í Víkinni á sunnudagskvöld. Þetta er að fyrsta umferðin að vera búinn og hjá sumum búinn, þú lítur að vera bara nokkuð sáttu við stöðu þýslis? Já, ég skal alveg viðurkenna það að við séum búin að vinna allan heim einn, er bara mjög jákvætt og það eru stígandi í leikilisi, það er kannski fyrst og næst það sem að hérna við slúðum að reynum að horfa á, við erum að sjá góða framfarir hjá fullt af leikmönnum og segir svona heilt yfir, þá hefur bara verið góðu stígandi og það erum við ánægði með fyrst og næst. Þau verið það.